Dohot on ma tingkina, parumaen. Jomput ma sian ampang na marisi parbue ni holong ni angka na marholong ni roha di hita, laos pamasuk ma tu bagasan sangku ni anaknami si Mastor. Sahali pe, i do, iya. Jadi, huitung sampe tolu, jomput inang ma. Sada, dua, tolu, jomput ma. Sahali ma jomput. Songon i do. Tepuk tangan ma hita. Patudu jo nangkin na ijomputmi. Mauliate ma di Tuhan. Tanda do na burju parumaennami on. Disarihon do simatuana. Jadi pamasuk ma tu kantungna. Boti ma sahat ni panumpahion di ulaonta di bagasan sadari on. Hundul ma hamuna asa tauduti ulaonta.